Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'il mursalin. Sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Tuan dan puan yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala, izinkan saya Dr. Zulkifli Magi, pensyarah Fakultas Syariah Hukum UIN Suska Riau, Indonesia, berbagi pandangan tentang amalan dan uruf zakat perhiasan emas, sebuah kajian perbandingan antara Nahdlatul Ulama dan Muhammadiyah di Indonesia. Sebagaimana yang selalu kita permaklumkan bahwa perhiasan emas dalam masyarakat Muslim Indonesia memiliki fungsi ganda sebagai perhiasan yang berakar dalam tradisi sosial budaya yang selalu digunakan dalam ritual adat, perkawinan, serta sebagai simbol identiti dan status sosial. Perhiasan emas juga sebagai instrumen penyimpanan nilai ekonomi yang relatif stabil dan mudah dicairkan. Fungsi ganda ini menimbulkan persoalan fikih kontemporeri dalam penentuan kewajiban zakat. Karena penilai tidak hanya bergantung pada jumlah pemilikan emas, tetapi juga pada corak penggunaan dan kebiasaan sosial yang kita maknai sebagai uruf yang berbeza-beza dalam kalangan komoditi. Dalam tradisi fikih Islam, uruf berperan sebagai instrumen pertimbangan hukum sekunder untuk mengisi kekosongan nas selama tidak bercanggah dengan prinsip syariah, sehingga kemungkinan penetapan hukum zakat emas perhiasan yang kontekstual tanpa mengabaikan azas normatif. Nahdlatul Ulama dan Muhammadiyah ialah dua organisasi Islam terbesar di Indonesia yang selalu menjadi rujukan utama untuk penetapan hukum dan amalan keagamaan masyarakat, khususnya dalam fikih muamalat. Pandangan dan fatwa kedua-dua berpengaruh besar terhadap corak pematuhan hukum Islam. Kedua-dua organisasi mengiktiraf uruf sebagai unsur penting dalam memahami realiti sosial, namun dengan pendekatan ijtihad yang berbeza. Muhammadiyah menilai uruf secara kritikal berdasarkan dalil dan maqasid syariah, sedangkan NU memberinya legitimasi fikih melalui tradisi mazhab Syafi'i dan kaidah al-adah muhakkamah. Perbezaan ini memberi kesan langsung terhadap penentuan hukum, khususnya berkaitan emas perhiasan dan kewajiban zakat, sekaligus membentuk kepelbagian amalan dan persepsi masyarakat Muslim di Indonesia. Saya membagi fokus bahasan pada 3 bahagian. Pertama, bagaimana Muhammadiyah dan Nahdlatul Ulama memahami serta memposisikan uruf dalam kerangka ijtihad fikih. Yang kedua, kriteria kewajaran penggunaan perhiasan emas. Yang ketiga, implikasi perbezaan tersebut terhadap penentuan kewajiban zakat emas. Dalam konsep azas dan landasan teoretikal, kita juga banyak membaca dalam fikih Islam bahwa uruf merujuk pada kebiasaan sosial yang diterima umum dan boleh dijadikan pertimbangan hukum selagi tidak bercanggah dengan Al-Quran dan Sunnah. Ia berperan penting dalam bidang muamalat sebagai instrumen fleksibel yang menjembatani teks syariah dengan realiti sosial yang dinamik, sebagaimana diakui oleh para ulama klasik, meskipun dengan tahap penerimaan yang berbeza-beda. Mazhab Hanafi dan Maliki menerima uruf secara lebih luas sebagai asas pertimbangan hukum apabila tiada nas syar'i yang jelas dan tegas. Sedangkan mazhab Syafi'i dan Hambali mengiktiraf uruf sebagai lebih terhad, yaitu selagi tidak bercanggah dengan dalil qat'i daripada Quran dan As-Sunnah. Dalam pengembangan konsep kontemporer, fikih kontemporer
menganggap uruf semakin penting sebagai instrumen ijtihad bagi penyesuaian hukum zakat emas dengan perubahan gaya hidup dan peningkatan nilai ekonomi emas yang kini berfungsi bukan sahaja sebagai perhiasan, tetapi juga pelaburan. Walaupun sebahagian institusi fatwa menetapkan had kuantitatif sebagai representasi uruf demi kepastian hukum, pendekatan ini dikritik karena berpotensi mengabaikan sifat uruf yang kontekstual dan setempat. Dalam konteks Indonesia yang berbilang budaya dan amalan sosial, penetapan piawan seragam sukar dilaksanakan. Justru menuntut pendekatan ijtihad yang anjal dan adaptif. Dalam hal ini, Nahdlatul Ulama menilai uruf secara kualitatif berasaskan kebiasaan setempat dan autoriti utama, ulama. Manakala Muhammadiyah menetapkannya secara lebih selektif dengan menekankan fungsi niat dan kemaslahatan, merujukkan kepada berbagai pendekatan uruf dalam fikih modern. Kajian terdahulu membahas tentang fikih klasik yang menumpulkan dalil dan pandang ulama tanpa meneliti konteks sosial. Kemudian kajian tentang uruf terdahulu sebagai sumber hukum yang masih bersifat umum dan belum dikaitkan dengan secara khusus dengan zakat emas perhiasan. Tentu sorotan ini menunjukkan wujudnya jurang penyelidikan, khususnya kekurangan kajian yang menjadikan uruf sebagai pemboleh ubah utama, keterbatasan kajian perbandingan antara Nahdlatul Ulama dan Muhammadiyah, serta pemisahan antara analisis normatif dan realiti sosial. Oleh karena itu, kajian signifikan perlu dibahas sebagai perbandingan dan kontekstual pandangan Nahdlatul Ulama dan Muhammadiyah. Saya mendapati ada 3 yang perlu dibahas. Pertama, kepahaman dan kedudukan uruf dalam kerangka ijtihad fikih. Muhammadiyah memandang uruf sebagai pemboleh ubah kontekstual dalam ijtihad rasional. Dalam kerangka ijtihad Muhammadiyah, uruf dipahami sebagai faktor kontekstual yang berfungsi membantu membaca dan menjelaskan realitas sosial tempat hukum itu diaplikasikan, bukan sumber hukum yang memiliki otoriti mandiri. Kedudukannya bersifat instrumental, yaitu melengkapi proses penalaran hukum agar keputusan ijtihad tidak terlepas daripada dinamika kehidupan masyarakat. Melalui pendekatan tarjih yang berlandaskan Al-Quran dan As-Sunnah sebagai sumber utama, Muhammadiyah mengintegrasikan metode bayani untuk memahami teks secara normatif. Kemudian kiasi untuk melakukan analogi hukum, serta istislahi untuk mempertimbangkan kemaslahatan. Dalam kerangka ini, uruf dinilai secara selektif dan kritis sejauh mana ia selaras dengan prinsip rasionalitas dan tujuan utama syariat, maqasidus syariah. Sementara Nahdlatul Ulama memandang uruf sebagai asas operasional dalam penetapan hukum. Nahdlatul Ulama memposisikan uruf sebagai elemen yang inheren dan signifikan dalam proses penetapan hukum fikih, khususnya dalam ranah muamalat yang sangat berkaitan dengan praktik sosial dan ekonomi masyarakat. Berlandasan tradisi mazhab Syafi'i serta kaidah fikih al-'adah muhakkamah, Nahdlatul Ulama mengakui uruf sebagai pertimbangan hukum yang sah sepanjang tidak bertentangan dengan nas dan prinsip dasar syariah. Dalam perspektif ini, uruf dipahami sebagai kebiasaan setempat yang hidup, berakar dalam pengalaman kolektif masyarakat, serta bersifat dinamik mengikuti perubahan ruang
dan waktu. Dari sudut epistemologi, Muhammadiyah bergerak daripada teks kepada konteks, manakala Nahdlatul Ulama bergerak daripada teks dalam dialog yang berterusan dengan tradisi. Natijahnya, Muhammadiyah cenderung menghasilkan keputusan hukum yang lebih normatif dan rasional, serta relatif seragam, manakala Nahdlatul Ulama menghasilkan keputusan yang lebih kontekstual dan berbeza-beza mengikuti keadaan setempat. Dapatan kajian kedua tentang kriteria kewajaran penggunaan perhiasan emas. Muhammadiyah dan Nahdlatul Ulama sama-sama mengiktiraf uruf sebagai instrumen penting dalam penetapan hukum muamalat, termasuk penggunaan perhiasan emas. Namun, meletakkan dalam kerangka ijtihad yang berbeza. Muhammadiyah menilai uruf secara fungsional dan rasional berdasarkan tujuan serta kesan penggunaan emas, tanpa had kuantitatif. Sebaliknya, Nahdlatul Ulama menilai uruf berdasarkan kelaziman amalan masyarakat setempat dalam kerangka tradisi mazhab Imam Syafi'i. Dengan merujuk ukuran klasik secara fleksibel, penggunaan yang lazim, tidak berlebihan, atau menyerupai simpanan. Perbezaan ini bersifat metodologi dan epistemologi, bukan substantif, karena kedua-duanya sepakat pada kewajaran dan fungsi penggunaan perhiasan emas yang bersifat kontekstual. Dapatan ketiga tentang implikasi perbedaan pandangan terhadap penentuan kewajiban zakat perhiasan emas dalam amalan masyarakat Muslim Indonesia. Perbezaan pendekatan Muhammadiyah dan Nahdlatul Ulama terhadap uruf dalam penggunaan perhiasan emas berimplikasi langsung terhadap variasi penentuan kewajiban zakat dan corak pematuhan masyarakat Muslim Indonesia. Muhammadiyah menilai kewajiban zakat secara fleksibel berdasarkan fungsi dan tujuan penggunaan emas yang memberi ruang penyesuaian kontekstual tetapi berpotensi menimbulkan ketidaksamaan antara amalan akibat ketiadaan had yang jelas. Sebaliknya, Nahdlatul Ulama menentukan kewajiban zakat berasaskan kelaziman sosial dan rujukan fikih mazhab Syafi'i, sehingga memberikan kepastian hukum yang lebih praktikal, meskipun berhadapan dengan cabaran apabila perubahan sosial mengubah uruf setempat. Kemudian implikasi perbezaan pandangan zakat emas perhiasan. Perbedaan pandangan Muhammadiyah dan Nahdlatul Ulama melahirkan pluraliti amalan zakat emas perhiasan dalam masyarakat Muslim Indonesia. Meskipun berada dalam konteks sosial yang sama, komoditi Muhammadiyah cenderung memandang zakat emas sebagai isu etika penggunaan dan niat kepemilikan. Manakala komoditi Nahdlatul Ulama menekankannya sebagai kepatuhan terhadap norma fikih dan kelaziman sosio keagamaan. Perbezaan ini turut mempengaruhi strategi institusi zakat, sama ada melalui pendekatan edukatif berasaskan maqasid dan pendekatan normatif berlandaskan fikih mazhab, sehingga membentuk variasi amalan dan model kepatuhan zakat. Oleh itu, kajian empirikal terhadap uruf penggunaan emas perhiasan menjadi penting bagi memastikan penetapan kewajiban zakat selaras dengan realiti sosial dan tujuan pengagihan zakat. Demikian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.